Badala tini loosoommoti yawu aneetina mitte hekitaarenna boco ikkitawo yaate baalanti eeli geeshsha la'nummorona tenne badala loosate albaanni looso jammarrummo woyte yawu umiha daddarsha daddarroyi. Umiha daddarsha daddarri gedenso saaminte mitte keeshshina yaate. Mayira daddarroyihu bushshu itamawo. Hakkoye keeshshini gedenso xaano saamintete qolle ka'neentinni layinki irsha yinayi layinki irsha loonsoommo. Layinki irsha loonse xaano saaminte keeshshinoyi qolle xaano sayikki irsha loonsoommo yaate. Sayikki irsha loosummo gedensoonni qole wixu akkawaawera meddi yee daanno woyte yawu shoolki irsha qolle ka'neentinni gundi gedensoonni konne masimara tikikkilete masimara suwinse darroommo yaate. Konne masimara fushshinanni woyte 80 be50 fushshine ka'neentinni kaansayi kaansayihu masimaru maaho xaqqamawo yini ikkiro masimaru shuqunnayi woyteno xaqqamawo, shuqunnara e'nayi woyteno xaqqamawo. Layinkimeeshsho giddo madaabara worrayi woyte masimaru kaasa hoongi ikkiro worroyitera so'ne worrayi woy agurre sa'nayi wole. Konne agurre sa'nayikki gede masimaru noo daafira mitto masimara amadde ka'entinni masse fushshite galagalte layinki amadde gatto woyte badalchote madaabara wortaa diso'ratto, itanteyo darga diso'ratto. Konni daafira masimaru konni garii xaqqamawo daafira bashsho masimaru worreemmokki waro karsiinse worreemmo mirte ajjawo yaate. Hatte yannara mayira madaabara worra mite so'ne agurre ha'neemmo giddo masimaru nookki daafira. Mitirichi iteenna dianfeemmo. Konni daafira hatte yannara ma ikkawo mirte battanawo yaate. Xa kayi masimaru kaansummo kawa masimaru tekinolooje tamaarre ka'neentini gibirinnu borro mini tamaarsiiseena tenne tamaarre masimara e'nummo kawa mirtenna mirtaamminate lendoommo yaate. Guma lediyonke yaate. Bashsho xa lawishshu gede 60 kuntaala mitte hekitaare kayinsayiro settayina 50 kuntaala kayinsayi yaate. Koye daafira masimaru lowo xiqime aanno aye manchino masimaru kaasi'ni ikkiro tirfe ledawo yaate. Danchaho xa leellishittoenna irshakki laummo gari bexaam dancha garaati, masimara fushshootto gari dancha garaati. Albaanni yaw ani xaqa'meemmo gari konni masimara ikkikkinni mokkolichu kaaseeti xaqa'meemmohu. Xaqa'meemmo woyteno hakkeeshsha xiqime diwitaae. Xa kayi atewa daye laeemmo woyte bexaam dassi yaanno garaati lae noommohu. Ani albaa mokkolichu raayeemmo loworichooti gudaatu noohuna kayi xa atewa daye laeemmo woyte bexaam dassi yaanno garaati. Aneno hagiirsiisiyo laummo gari. Konne gara assittona konne loonsayi woyte daafuru dimacciishshamawo. Hiitto assite mayinni xaqa'miteeti konne gara assitto? Garahona xa kuni masimaru loonsoonnihu dargu hala'lado ikkewo daafira hala'lado darga konne loonsayi woyte daafursaaha lawawo. Ani xa beesabete gulbati loosoho iillewo meyatenna labbaahu cimmirenni fii'ne loonsoommo yaate. Tenne xa leeltawo badala baalantanni hekitaarenna boco ikkitawota soodo jammarre mitto barra calla gundoommo yaate. Kaashsho mitto barra gundo kaashshono babbaxxitawokki gede mitto barra gundoommo. Wolu manni kayinni kuni masimaru fushsha masimaru kaasa godda'aha laweenna babbaxxeyo garinni wixe ka'eentinni battane wixe ka'eentinni mirtenna mirtaamminate ajjawo gede assirawona masimaru kaasa lowo geeshsha mirtenna mirtaamminate leddanno xu'missawo yaate. Xa kune kaasantewoti fultewoti leeltano garinni biiffiyo garinni koye garinniiti yawu masimara beesayete gulbatinni loonsoommo loonsanni odi keeshshinayi yawu mitto barra gundoommo yaate. Maye tenne xa oottoetera lowonni galaxxeemmoe. Xa laoommo gari bexaam dassi yaanno garaati. Albaanni tenne daafuru gede asse wolu gari kooffotenna wolu mokkolichu kaasanniiti keeshshoommohu. Kayi kaaseemmo woyteno calli'a looseemmo daafira daafuru lawe widira qole daafuro essaa daafira sammeeti aguroommohu. Kayin xa laummo gedensaan xa irshikki jawa geya danchaho, fuleyo murino danchaho, amadooshshu masimare fushshootto garino bexaam dassi yaanno garaati. Laummo woyte lowonni hagiirsiisiyoe, oottoe timirteno bexaam dassitiyoe. Maayye anno xa konni qaxxale konni garinni beesawe'ya nooe, bayiru beettino anera nooe iilleyoho looso dandiinoho, mine galte nooe, hakkuri baalanka xaqqa'me konni gari xaqqa'meemmo anino loosireemmo. Laummo gari bexaam dassinoe, xiqime aanno garaati. Birenku assay sayisummo yanna anetino daafuru giddo leeltayi noo daafira daafuro mulla guma'nummokki wuxxeeta iillummokkini na daafuro hunayi noommo yanna'ya gulbata'ya daafuro hunayi noommo daafo kayi xa beesawe'ya no xaqqa'me konni ati loositto gari masimara fushshe ano xaqqa'meemmo. Oottoe timirtera lowonni galaxxeemmohe. Eshi danchaho xa techo dangoomo kowiicho konne masimaru loonsoonni yanna tenne maasu zigijjite magari assininayita tenne baalanta atera leellishateetinna ati tenne la'atto gedeeti kowiichira dangoomo tenne lamenta la'noommo atino dancha yite ka'eenti adhootto. Xa kayinni yawu tenne saate jammarre shuqunu widira hinge ha'neemmo. Eshi xa tenne 16 barrinni yawu 25 barri geya umi shuquna shuqunante goofa hasiissaase. Shuqunneemmo woyte Shuqunneemmoti yaw loonseemmoti qottote yaate. Tenne qottotenni loonseemmo woyte hundase rumushshose qotto kisa dinose. Qotto kissu gedensoonni badalcho mooltaa yaate. Woy mirte ajishsha hakkiicho hedhe wolqase kisantu madidhu yaate. Wolqa ajjaa woyte tenne uyitawo mirte guma ajjaa daafira rumushshose kinsummokkinni danchu garinni qottotenni kinsummokki loonseemmo. Maaye loonsussi maaye. Gashshoottonke galatu ikkoe ate keere galloommo loonseemma maassiri wolqankera ati wolqa haaroonsinke ledonkekki baxxitooti beettikki Yesuusi hegeraamo heeshsho Eeshi sharranya miqqanya hoolinke bushanniya busha assanno ati Magano hoolinke. Irsha Maganu maassiro. Maganu maassiro. Maassa Maganu. Keereho salaame. Keereholla. Eetto. Salaame ne daa Keereholla. Loossinadhinoyi. Loonsanni. Dancha lowo geeshsha di masmaru assitinoyi gari horo baxisa. Wole wataanyo assa daawma widoonni ki'nino kuni loossine adhinoyirira aana daye fulummo. Dancha lowo geeshsha. Mayi gari shuquntine adhinoyi gaashabbe? Danchana yaw kaansummonku 16 barraati techona xa shuqunaho dagge iillituta hige shuqunasi barra sa'ukkiro wuxxeetaamma ikkitaakki daafira 16 teo jammarrummoro yaw 25 geeshsha umi shuquna gundeemmo yine ka'neentinni hakkooti jawaante amandoommo. Ayya dilowoonni danchaho ninkeno togo yinoommo gari togooti atino barra gadhootto gari danchaho lowoonni baxisaa garaati albaano tikikkilete masimara agadhite loosono 4 higge loosse tekinolooje yitaa garinni masimaruyi masimara 6 saantimeetire xaqqa'mite guma gumuyiha 10 xaqqa'mite tenne madaabaruyiha 10 seentimeetire xaqqa'mite loosootto gari lowoonni danchaho baxisaa ninkeno yinoommo gari togooti. Xa kayi shuquniwa dangummoro barrakki agadhite 16 25 barri geeshsha yaa shuqunnayi barraati agadhite shuquntayi nootto lowoonni danchaho ninkeno yineemmo gari togooti. Shuquntine adhinoyi gari faayyaho baxisaahona barra'ne agartine shuquntine adhinoyi garina hiittooti badalcho agartine hiittoo gari shuquntine adhinoyi? Danchaho tenne xa irshu zigijite e'nummo woyteno yaw 4 loonsoommo. 4 loonse gundummo gedensoonni wixaho dange yaw daappi na fushshine ka'neentinni masimarunni dange loonsoommo. Hattee gundummo gedensoo xa barrise shuqunaho 16 barra daye ikkeenna xa techo shuquna dangeeti amandoommohu. Shuqunu kayinni xa shuqunu saateetina shuquna ba'ukkiro birenku loonsi daafuri mulla ba'awo konni daafira shuquna xinqaaqete shuqunnayi mikinaatuno badalchote hunda ishinchu heerikki layinki meeshsho shuqunnanni noo rumushshose kinsikkinni danchu garinni aggaawete amande ka'neentinni shuqunne barrase agareyo gari hakkoye gundumo gedensoonni 15 geeshsha gundumo gedensoonni tenne 35 iske 5 bargiya law layinki shuquna shuqunna yaate. Layinki shuquna shuqunumo gedensoonni yaw yuuriya worreemmo yaate. Yuuriya worrummoro tenne xaano barrase yanna agarre 10 barri iske 2 barri geeshsha sayikki shuquna shuqunne ka'neentinni macarrasha yaw mirtenna mirtaaminete agadhineemmo yaate. Xa umi shuquna shuqunne gundoommo. Umiha gundumo gedensoonni qaxxale ka'neentinni layinki shuquna shuqunnayi layinki shuquna shuqunne ka'ni gedensoo yaw 6 barrinni 35 barri ikke 5 barri geeshsha yuuriya worrayi yaate. Su'ma'ya Innaatu Denga yinae Booni Gaangaawi woradi Ashiro Daa'lo ollii giwirinnu borrote mini sooreetteeti. Affininte gede tini yanna badheessu loosi badalate gidi shuqunu yannaati. Badalate wixa winxihunni 16 barrinni 25 barri geeshsha shumikki doyicho shuquname goofa hasiissanno. Yanna yannate shuqunneemmohu mayiraati? Woroono ishinu lophe worroommo madaabbara beeqqaakki gede shuqunneemmo woyte agadha hasiissaarichi Badalate hundaho rumushshise kisamaakki gede agara hasiissawo. Woroseenni nooha ishine giggishshine firsine ka'ne hakkiichonni dimbeenna shiima yanna geeshsha agare harishsha ikkanno. Tenne loosidhe galteyo mannira xawisa hasireemmo. Wonanku aleenni xawisa daamare togo asuma gede assine shuqu'ne amandikkiro luphi yiino laalcho daganke afidhanno. Lowonni galateemmo.